Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша азакәан шьаҭада рҩашьыгатә маҭәашьар имазаара афакт азы Гәылрыԥшь араион аҟны инхо 2000 шықәса рзы ииз Ԥачлиа Алекс Игор-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Зымазаара азин ыҟам амаҭәашьар атәылауаҩ идбалан хаҭала иимдараан, аныцә, мамзаргьы каннабис ҳәа захьӡу арҩашьыга иара ацеллофантә еилаҳәара иагәылаԥсан иҵәахны иман. Алекс Ԥачлиа афырхацәа ацәаахьчаҩцәа рыхьӡ зху амҩаҟны даанкылан, Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьоура аиԥш зеиԥшу идрыԥхьаӡалоит Ԥақәашь ақыҭан инхоз 1998 шықәса рзы ииз Ԥачлиа Альберт Рамин-иԥа. Арҩашьыгатә маҭәашьар иаанкылара аамҭазы дызлаҟаз амашьына иҭаҵаны иныҟәигон. Автотранспорт мыруга аимдараан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара аиҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит аҭаҭынҭра, уа иагьҭан аныцә згәылаԥсаз аилаҳәара. Альберт Ԥачлиа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала иоужьуп.